Victor Hugo, les cariatides, puissant Germain Pilon, toi qui... Puissant Germain Pilon, toi qui rude ouvrier entendis la douleur, dans les gouffres crier, qui sentit l'art divin protester et combattre, toi qui sous les héros et sous les Henri IV, dédaignant Saint-Germain, Chambord à l'œil de bœuf, groupa les mascarons tragiques du Pont-Neuf. Colossal pétrisseur des formes ténébreuses, toi qui savais couvrant ces gueules douloureuses, la demi-brute aboie après le demi-dieu, et que tout le dédain de l'abîme odieux, tout le deuil de l'enfer et du bagne grimace sur le visage informe et profond de la masse. Oh, dur géant, tandis que les autres sculpteurs, épris du bas-relief, superbes des hauteurs, ciselaient le fronton de la toute-puissance, tandis que sur le socle où le prêtre l'encense comme un Olympien hautain et gracieux, écoutant la fanfare idéale des cieux, qu'accompagnent les vents mystérieux orchestres. Il dressait dans l'azur César, fantôme équestre. Tandis qu'il prosternait sous Tibère vieillard la flatterie infâme et splendide de l'art, et qu'il faisait lécher Néron ou Louis XI par les langues de feu des fournaises du bronze, et que, prostituant le ciseau souverain, il faisait de laquais du marbre et de l'airain, pendant que, bâtissant pour la terre enchaînée quelque Héliogabale ou quelque Salmonée, il montrait le tyran glaive au flanc, sceptre en main serein, presque au-delà de l'horizon humain, debout dans l'empyrée où l'on voit l'aube poindre, si loin qu'il semble grand, si haut qu'il paraît joindre la couronne d'orgueil qui, sur la terre, lui, avec celle que peut donner la sombre nuit, et qu'on voit resplendir au fond des sacrés voiles, son front ceint de lauriers vaguement ceint d'étoiles, pendant qu'il construisait sur d'altiers piédestraux de vastes empereurs traînant de lourds manteaux, des princes échappant dans le bronze à la fange, et qu'il transfigurait le despote en archange, et qu'il faisait le maître, et qu'il faisait le roi, et qu'il faisait le Dieu, tu fis le peuple, toi.
tu fis le grand vaincu qui crache de la lave. Tu fis le grand forçat, tu fis le grand esclave. Au niveau de l'horreur et du deuil abîmé, tu tordis dans sa nuit l'effrayante opprimée. Sous les charles sanglants se lavant aux aiguières, sous les louis suivis des fauves lédiguières, sous François à l'œil fier, sous Diane aux pieds nus, tu sentis remuer l'encelade inconnue. Tu levas des vivants l'affreux drame mortuaire, et tu leur dis, venez, je suis le statuaire. Venez, vous qui souffrez, vous qui pleurez, venez. Venez, tous les lépreux, venez, tous les damnés. Sous un socle royal, je vais sur cette triste frise vous faire fourmilier dans la pierre âpre et grise. Misère, maladie, ô deuil, haillons pendant, colère du grabat fin qui montre les dents. Venez, j'étalerai sous ce roi vos ulcères, saignants, affreux, cruels, formidables et sincères. Je vous donnerai vie et corps sur ce vieux pont où la clameur du fleuve à vos douleurs répond. L'hiver, à l'heure obscure où le vent crie et souffre, vous entendrez passer toutes les voix du gouffre sous ces arches d'écume et de trombe et de nuit. Alors, l'antique horreur sortit de son réduit. Alors, ton œil plongea dans tous les purgatoires. Alors vinrent à toi toutes les faces noires. Et ton souffle alluma des flammes dans ses yeux. Et tout ce tourbillon de fronts mystérieux s'abattit à jamais sur ces dalles funèbres, comme un essaim hideux de mouches des ténèbres. Oh, mascaron, d'un doigt magistral ébauché, être vertigineux, triste géant couché, en but à ce qui souille ainsi qu'à ce qui chante, éclaboussé par l'onde et taché par la fange, leur tête où l'oiseau fait sa fiente et son nid perce lugubrement l'étrave de granit et s'avance sur l'eau comme de noirs proues, et leur corps se prolonge en pavé sous les roues, sous les talons ferrés et sous les pas perdus. Les attelages, lourds, sous le fouet éperdu, marchant sur eux, traînant des chaînes et des câbles, et, par moments, les pieds, les galops implacables, la ruade féroce et l'affreux choc des fers, assez dur, patient, arrache des éclairs.
Oh, qui que vous soyez, qui, penché sur les choses, sondez l'humanité dans ses métempsychoses, approchez, regardez, méditez et tremblez. Les voilà tous pressés, accouplés, rassemblés. Voilà tous les souffrants et tous les lamentables. Voilà les ramasseurs de miettes sous les tables. Voilà tous les abjects vaguement entrevus. Voilà Scapin, voilà Sancho, voilà Davus. La chimère se mêle au réel qui l'attire. Le Valéry, surpris d'être aussi le satyre. Voilà les portefaix de tout le poids humain. Il regarde passer hier, aujourd'hui, demain. Ce qui naît, ce qui meurt, ce qui va, ce qui sombre, ce qui flotte, attentif on ne sait quelle ombre, ils font de l'onde vers un lugubre examen. L'eau s'évade et poursuit son tortueux chemin. Par sa pente, au hasard, en liberté conduite, sous ses captifs penchés, tantale de la fuite. Le reflet des eaux fait sous l'âpre entablement, de profil en profil, errer un flamboiement. Et la chauve-souris de l'aile les effleure. Est-ce que cela raille? Est-ce que cela pleure? Oh, bouche, où l'esprit qui passe d'horreur plein rêve Pantagruel et retrouve Hugolin. Masque de Rabelais sur la face de Dante. Progression d'angoisse et d'horreur ascendante. Front où flambe l'enfer comme la tombe froid. Oh, larve, vision de l'invisible, effroi, mascarade aperçue à travers le suaire. Morne évocation du mage statuaire qui n'a que Michel-Ange ou Milton pour rival. Sinistre mardi gras des spectres, carnaval de l'infini, flottant dans le souffle insondable. Descente de courtis énormes et formidables, pétrifiés au mur du songe et de la nuit. Est-ce que l'ouragan qui frissonne et qui fuit ne va pas emporter cette fresque de pierre? Dieu, qu'est-ce que l'Église et le trône ont pu faire à ce peuple sans nom, sans lumière, sans voix, sans espoir, qui sanglote et ricane à la fois, en regardant du fond du néant qui le couvre d'un côté Notre-Dame et de l'autre le Louvre.
Oh, ces enfantements et ces créations, ces rencontres de l'âme avec les visions, pèsent sur le génie et le courbant à terre, le penche du côté le plus noir du mystère, du jour où tout ce monde étrange t'apparut, des passions d'en bas râlant l'horrible rue, t'apportant des douleurs, la sublime démence. Oh, sculpteur, à partir de cet instant immense, ta pensée à jamais fut mêlée à la nuit. Homme grand parmi ceux qu'une flamme conduit, oui, maître, ce fut là ta puissance et ta gloire, au prince effaré de force et de victoire, au pouvoir ignorant les devoirs et les droits, au palais sidéral des reines et des rois, à l'immense colosse impérial qui lève sa tête dans l'éclair du vertige et du rêve, au trône sombre ayant dès le firmament pour monarque. Tu fis le grand soubassement, l'homme. Sous le tyran, tu mis la multitude. Les puissants rayonnaient dans leur haute attitude, confiants, sûrs du vent, sûrs du flot, sûrs du port. Toi, grave et dédaigneux, tu donnas pour support à leur calme, à leur joie, à leur crime, à leur fête, l'hydre cariatide aux millions de têtes. Au-dessous de leur gloire, au-dessous de ces noms, sonnés par la trompette et dits par les canons, au-dessous des splendeurs des vertus proclamées et de la nudité des fiers renommés, et de tout ce qui crie, adoré, je suis beau, je suis pourpre, je suis glaive, je suis flambeau. Tu fuis dans le brouillard livide qui s'écroule, ramper le gigantesque anonyme, la foule, sous les jeux et les ris, sous les molles amours, sous Valois, sous Bourbon, sous Condé, sous Nemours, sous la tendre chevreuse et la blonde Dumière, sous toute la beauté, dans toute la lumière, sous le lymphe royal, hautain splendide à voir, tu sculptas le supplice inouï du bloc noir, l'angoisse de la masse informe et le calvaire, du manant redoutable et du granit sévère. Les puissants rayonnaient, faisant en liberté le partage insolent de la prospérité, désaltérant leur soif toujours inassouvie, prenant tout le bonheur, prenant toute la vie, prenant. Et Vénus regardait Mars avec ses plus doux yeux. Les fiers drapeaux faisaient de grands frissons, joyeux. Les rois
étaient armés. Les femmes étaient nues. Les chasses s'enfuyaient au fond des avenues. Tout était le palais, le banquet, le gala. Toi, tu fis en regard de tout se l'ouvre là, brusquement, aux lueurs de la torche qui brille, du grand cachot misère, apparaître la grille. Et les faces qu'on voit à travers ces barreaux. Oh, protestation terrible. Les héros, les gagneurs de bataille et les dieux de la terre, des hauts arcs, des triomphes abritant l'acrotère, vainqueurs cuirassés d'or, vêtus de diamants du genre humain pensif, sombres éblouissements, éclatants, radieux, vaillants, criant « Mon joie !» résumait le miracle effrayant de la joie de l'azur, sans nuage et sans fond du soleil. Toi, songeur, tu voulus que là, sous leur orteil, tout un monde, au rictus sans fin, aux yeux sans nombre, effroyable, exprima le prodige de l'ombre. Ton art, que jusqu'au front réprouvé tu courbas, sous les monstres d'en haut, mis les monstres d'en bas, le peuple qui se fait chaque jour moins difforme, et qui deviendra grand sans cesser d'être énorme. Oui, l'Averne terrestre, avec ses ictions, le poème, hagard des malédictions, gueux, cagou, malingreux, bohémien, marane, le menton bestial du parrain, les crânes que sous son bas plafond l'ignorance a fait plat, les fauves suppliants, tout ce qui dit et la Sylvain et paysans entrevus sous les lierres, lèvres avec l'injure et le cri familier, l'oreille où s'est empreint le pavé, dur chevet, la maigreur que la loque en grelottant revêt, le maraud, le manant, le prolétaire blême, à qui Malthus dit « Meurs !» quand Jésus lui crie « Aime !» Les pauvres, frémissant de se sentir bandits, la lèvre des cloisons malsaines du taudis, gagnant l'habitant sombre et passant, incurable, du mur de la misère au front du misérable, idiot, mendiant, râlant sur les chemins, tout le fourmillement des cloportes humains, le berceau condamné, l'innocence punie, les mourants éternels de la grande agonie, un pélion hideux sous un splendide ossa, voilà ce que ton bras tyrannique entassa. Et tandis
qu'on sculptait pour le sceptre et l'épée, le bronze dithyrambe et le marbre épopée. Ô poète, tu fis grimacer à jamais sous les guerriers d'airain des lumineux sommets, sous les déesses d'eau et de blancheur vêtues, les masques, populaces, horribles, des statues. Et pour égayer l'heure étrange, dans ce tas de mots, de désespoir, de sanglots, tu jetas une parodie infernale et farouche. Brusquet, Guillot, Gorju, Turlupin, Scaramouche, tous les spectres qui font trembler de leur discours le tréteau de la rue ou le tréteau des cours. Tu les fais vivre là, mais à ton insu même, de vin qu'illuminait une clarté suprême, ayant de l'avenir déjà l'âpre sueur, railleur démesuré, tu mettais la lueur des révolutions dans le regard des faux. Tu mêlais au pasquin de vagues tisiphones. C'est presque en menaçant les rois qu'au-dessous d'eux tu sculptais leurs fous noirs et leurs bouffons hideux. Et ta fatale main, ô grand tailleur de pierre, dans Trivelin sinistre ébauchait Robespierre. Ce dur Germain Pilon que l'abîme inspirait, ce prophète était-il dans son propre secret? Avait-il âme vaste au grand hasard poussé, la révélation de toute sa pensée? Savait-il, ce songeur, quel symbole il jetait sur ce gémissement qui jamais ne se tait, sur ce fleuve qui glisse ainsi qu'une couleuvre? Son regard plongeait-il jusqu'au fond de son œuvre? Mystère. Avoir sculpté les douleurs, les affronts, donné pour miroir l'onde, autre image les foules sur la vague, où du vent passent les tristes houles. Sous tous les plis que fait le grand linceul des flots, sur l'âpre inquiétude et sur les longs sanglots, que le fleuve orageux dans sa fuite promène, ô terreur, à avoir mis toute la ride humaine et tous les froncements de sourcils de la nuit, à voir dans l'avenir par Dieu même introduit, montrer l'émeute au roi, comme la mer aux grèves, avoir démuselé les gorgones des rêves, avoir multiplié Méduse sur ce mur où l'art vertueux
vertigineux ouvre son œil obscur, évoquait le vieillard, l'homme, l'enfant, la femme, effaré de granit, et le pénétrer d'âme, faire pleurer la pierre et la désespérer, ouvrir tout l'horizon du gouffre et l'ignorer, être sans s'en douter le précurseur terrible, être sans le savoir titan. Est-ce possible? Dieu, collaborateur ténébreux et serein, qui sait si le génie effrayant souverain à qui les astres font dans l'ombre un diadème, a l'intuition totale de lui-même, oh, de l'esprit humain, ces grands amphictyons, Dante, Isaïe, Échille, étrange question, servante et Rabelais, savait-il le remplir? Shakespeare, oh, profondeur, voyait-il tout Shakespeare? Molière, par Molière, était-il ébloui? Qui pourrait dire non? Qui pourrait dire oui? Qu'importe. Après avoir mis ce deuil sur ce râle, le sculpteur est rentré dans sa nuit sidérale, calme et sombre, élégant au siècle, ce tableau. La passion du peuple et le tourment de l'eau. Et maintenant, passé, et tâchez de comprendre. Homère, savait-il qu'il faisait Alexandre? Socrate, savait-il qu'il entendrait Jésus? Ô gouffre de l'esprit vaguement aperçu, amer germain pilon, qui dans la nuit nous plonge, qui sait dans le dédale insensé de tes songes, à quelle porte d'ombre et d'horreur tu frappas, qui sait si ton poème inouï ne vient pas de plus loin que la terre et de plus haut que l'homme, des profondeurs que nul ne connaît et ne nomme, du précipice ouvert au-delà du cercueil. Qui sait si tu n'as point contemplé l'affreux deuil de la nature immense? Et si, funèbre artiste, tu n'avais pas en toi le souffle le plus triste, dont puisse frissonner un esprit sous les cieux, la désolation du mal mystérieux. Quand, regardant ces flots, tu penchas, noir génie, l'éternel grincement sur la plainte infinie. Or, tandis que les eaux fuyaient, mouvant miroir, en voyant les trois rois marcher
sur les quais noirs, les masques monstrueux éclatèrent de rire. Éclat si ténébreux et plein d'un tel martyre, qu'aujourd'hui même, après que tant de flots d'oubli ont coulé sous ce pont chancelant et vieilli depuis la sombre nuit, qu'en frissonnant j'éclaire plusieurs des mascarons du fronton séculaire, en garde le reflet de leur œil flamboyant, et sont encore fendus de ce rire effrayant. Et celui qui riait le plus haut dans le gouffre, larve, ayant dans les dents une lueur de soufre, face mystérieuse aux cyniques sourcils, soudain épanoui en fauve Némésis, jeta ce cri. Troupeau, tourbe, foule, à garde, maintenant, réveillez-vous, populace, regarde, ouvrez vos yeux obscurs de larmes chassieux. Voici 3 de vos rois qui marchent sous les cieux, leur front à la noirceur que laisse un diadème. Ils n'ont plus d'ombre en eux que n'en a la nuit même. Car c'est après la mort le sort de tous ces dieux, plus ténébreux ayant été plus radieux. Ils vont, où vont-ils donc? Allez, allez, qu'importe. Vous n'avez pas besoin qu'on vous pousse la porte. Roi, la route est pavée, et large est le terrain. Allez. L'un est en marbre, et 2 sont en airain. Ces rois, faits des cœurs de tous les rois leurs pères. Vous tous, réveillez-vous au fond de vos repères. Serre qui depuis 1000 ans traînait l'immense croix. Regardez passer ces spectres qui sont rois. Vous en avez pleuré. Voici l'heure d'en rire. Qui sont-ils? Écoutez ce que je vais vous dire. Le premier, c'est la joie. Il fit tout en riant. Il riait à la guerre, il riait en priant. Le jour qu'il vint au monde, adopté par la gloire, son aïeul fit chanter sa mère et le fit boire. Ce roi de belle humeur a ri jusqu'au tombeau. C'est en riant qu'il fit de Dieu son escabeau. Il marcha sur l'autel pour monter sur le trône. Des meurtriers des siens, il recevait l'aumône. Il riait tant qu'il dut exiler d'Aubigné. Car le joyeux ne peut que chasser l'indigné. Suivi de ses féaux, vaillante vaille-taille, il s'épanouissait. Il aimait les batailles et les filles, cherchant gaiement tous les hasards. Oh, d'estrée et du bueil, d'entragues et des essarts. Nuit, parc mystérieux murmure des cascades d'eau, danse et chansons sous les pâles arcades, nymphes, reines,
Ô roi satyre et Sylvain, ô bon Henri, beauté folle, aux yeux divins, ces chiennes de l'amour, comme il s'en faisait suivre, comme il les enivrait de l'extase de vie, comme il leur prodiguait les bijoux florentins, les fêtes, les ballets, les concerts, les festins, sur qui, pour laisser voir les cieux, le plafond s'ouvre, les lits de brocart d'or dans les chambres du Louvre, les vastes palais et les riches habits dans la pourpre en feu, la braise des rubis et les perles des mers dans les flots de la soie. Ô temps heureux! Autour de ces trônes de joie, les juges, pour servir la royauté, fougueux, allaient, expédiant dans l'ombre un tas de gueux. On pendait des marauds et des rustres, rebelles à la taxe, à la taille, aux aides, aux gabelles, va-nu-pieds refusant les impôts. Il faut bien que quelqu'un paie en somme, et le roi n'y peut rien. Et le soir, à travers le doux bruit des fontaines, quand les rires mêlés aux musiques lointaines semblaient accentuer la flûte et le hautbois, quand dans le jardin sombre épaissi comme un bois, on voyait des amants errer, et sous les branches d'ardents profils chercher de vagues gorges blancs, quand dans les fleurs de lys planait l'amour ailé, quand Danaé vaincu offrait tout bas sa clé. À l'instant où le roi, ravi, charmant, affable, Jupiter fou, riait avec toute la fable, gai, ne quittant Léda que pour reprendre Hébé, et rendait le baiser qu'il avait dérobé à quelque Gabriel, à quelque Jacqueline. Une brise jetait du haut de la colline une haleine de tombe entre ces deux baisers. Et, non loin de ces jeux et de ces rires, brisés, nus, grelottant au vent sous les poutres muettes, s'entrechoquant l'un l'autre et heurtés des chouettes, en voyant des bruits sourds jusqu'au royal balcon. Les squelettes tordaient leurs chaînes à Montfaucon. Ce qui n'empêche pas que ce roi Henri IV, ce ver galant, qui sut aimer, boire et combattre, soit le meilleur de ceux
qu'on appelle les rois. Celui qui vient après fut moins joyeux. Ses lois buvaient du sang. Il fut comme un couteau qui tombe. Son trône ténébreux eut une odeur de tombe. Et le vautour qui songe encore au haut du mont, faible et lugubre, il eut pour bras l'aubardemont, pour cerveau l'aphémas, pour âme l'araignée. Un homme rouge fut son spectre et son génie. Son amitié menait pour peu qu'on s'y fiât. Concini dans l'égout, Urbio défia. Il semblait à ce roi sombre, tête perdue, que toute branche était comme une main tendue, demandant un cadavre. Il ne le refusait pas. Les arbres devenaient potence sous ses pas. Jamais il ne laissait son prévôt la main vide. Il jetait au supplice affreuse goule avide qu'il croyait voir toujours dans l'ombre mendier, tantôt Galiguet, tantôt Urbain Grandier. Il cherchait le charnier comme Henri la mêlée. Il ne haïssait point l'odeur de la chair brûlée. Des chambres de torture, il écoutait les bruits. Ce vendangeur avait pour pommes et pour fruits les paniers du bureau pleins de têtes coupées. Dans sa tenaille ardente, il tordait les épées. Son prêtre lui faisait faire ce qu'il voulait. D'une soutane horrible, il était le valet. Le sang l'éclaboussait des talons au panache. Il séparait les duels avec un coup de hache, dépeuplant le sillon, décimant le manoir. Il a, sous les chouquets, étendu le drap noir. À Paris, à Toulouse, à Nantes, à La Rochelle, et de tous les gibets, il a tenu l'échelle. Et sa main en avait gardé le tremblement. Ce temps fut morne, obscur, douloureux, inclément, implacable. La grève en fut la seule fête. Tant que dura ce roi, le peuple sur la tête, au lieu d'azur, au lieu d'astre, au lieu de ciel, on ne sait quoi de bas, d'infâme et de cruel. On entendait la mort marcher sur cette voûte. Ce règne eut pour plafond l'échafaud qui s'égoutte. Donc ce roi, c'est le juste. Et celui qui suit, c'est
le grand, ce héros, ce roi dont le front, lui, fut magnifique. Il fut le maître incomparable, fier. Il avait sous lui la foule misérable, les disettes, les deuils, les détresses, les pleurs, un chaos de grabats, de fièvre, de douleur. Il fit, magicien, sortir de ses broussailles cette fleur gigantesque et splendide, Versailles. Il fut le roi choisi, de puissance inondée. Il eut Colbert, il eut Molière, il eut Condé, il fut lumière ainsi que belle à Babylone. Son trône fut si haut qu'il devint le seul trône. Et tous les rois étaient de l'ombre devant lui. La terre avait pour but d'occuper son ennui. Et la toute-puissance et l'empire et la gloire et l'amour et l'orgueil faisaient dans la nuit noire au-dessus de sa tête un abîme étoilé. Gloire à lui, sous ses pieds, tandis que Dieu voilé par toutes les splendeurs, sur son front réuni, homme soleil, ayant pour rayon des génies, vêtu d'or, triomphant, heureux, vertigineux, ne faisant point un pas qui ne fût lumineux, flamme, astre, il empourprait son Olympe superbe. Le peuple n'ayant pas de pain mangeait de l'herbe. La nudité hurlait et se tordait les mains. Les affamés gisants râlaient sur les chemins. La France esclave avait un haillon pour livrer. Un hiver, on en vint à ceci que, navré, n'ayant plus une ronce à manger, ne sachant que faire, ayant brouté tous les chardons du champ, la misère attaqua les mornes catacombes. Le soir, on enjambait le mur triste des tombes. Des cimetières noirs, l'homme chassait les loups. De la bière pourrie, on écartait les clous. Et le peuple fouillait de ses ongles les fosses. Les femmes